dulu. Gampang. Ya gampang aja tenaga orang. Buset, kaki gua kali deh. Kaki. Bego. Buta dah, buta dah. Lalu lu yang bego. Kenapa? Lah kan kerasa di keganjel mali. Lah kata orang keinjak, diam aja pindah nggak bisa. Ya udah kelindes masih. Suruh. Ayo, dorong. Ya, motor hidup didorong. Kagak boleh. Terus siapa yang nggak ngasih? Diomelin. Duitnya dulu lah. Ntar, ntar, gampang. Ntar gampang bagaimana sih? Hidupin. Ya, ngajarin aja lu. Berisik. Ayo hidup aja lu jadi ansil apain bukan dorong motor. Heli, lu jangan nyatut ya kalau duitnya dibayar di sono ya. Kagak. Ayo, ayo, Ini ayo. lo kalau dia hidup bisa kagak nih jalanin? Ya, ini banyak portal. Lah motor Lah? hidup. Ayo. Diadu motor hidup mali.